Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, para peternak pemula, kita bertemu lagi di channel ini. Kali ini kita akan membahas bagaimana sih untuk mengobati ayam yang snot atau ayam yang influenza, mata bengkak dan sebagainya. Ini kan di musim hujan ini di daerah saya itu ada banyak ayam saya yang kena penyakit. Nah, ada banyak yang influenza, yang mata bengkak, ngorok. Nah, itu yang kita wanti-wanti bagaimana agar ayam kita ini daya imunnya bisa tetap terjaga, Lur. Nah, makanya ini kita di pakannya itu kita tambahkan daun pepaya. Jadi di makanan ayam kita itu kita tambahkan daun pepaya. Ini untuk ayam-ayam saya yang baik yang sakit ataupun yang masih sehat. Ini untuk anakan juga DOC saya juga beri ini. Saya juga beri makanan ini. Ini Lur, seperti ini dia. Jadi untuk pakan kita ini itu dari beras yang dari pabrikan, yang kepotong-potong itu yang enggak kepakai, kita campur dengan pakan AD, namanya di sini AD tempat pakannya. Nah, ini kita lanjut potong-potong lagi untuk pakan ayamnya. Ini supaya ayamnya sehat, Lur. Dia tidak sakit di musim hujan, karena kebanyakan ketika musim hujan ayam itu banyak yang sakit. Nah, itu penyebabnya apa, Lur? Penyebabnya itu bisa dari ayam itu kedinginan, kemudian bakteri-bakteri itu pada naik di kandang, dihirup udara oleh ayam, akhirnya ayam itu sakit. Teman-teman semua untuk peternak pemula. Nah, ini kita beri kepada ayam petelur kita. Nah, ini untuk ayam petelur saya ini, Lur, itu saya tidak kandangkan. Jadi ini ayam petelurnya ketika dia mau bertelur, dia akan langsung ke tempat petelurnya saja yang sudah kita buatkan. Jadi dia ini mirip kayak ayam kampung biasa. Di sifatnya kita buat seperti ayam kampung biasa. Jadi kita lepas saja, Lur. Jadi juga makanannya untuk ayam-ayam yang sudah dewasa di sini itu pakannya kita beri dedak saja, karena ini kan skala rumahan. Jadi kandang saya ini pas ada di belakang rumah. Nah, biasanya itu ada sisa-sisa makanan kita hanya lempar ke belakang rumah. Jadi ayam-ayam ini yang memakannya untuk proteinnya. Nah, selain dari dedak itu, karena untuk pakan-pakan kayak kita mau istimewakan itu pakannya mahal, Lur. Kalau di daerah saya itu sekitar 400-an yang pakan 511 yang biasa diberikan kepada ayam kampung atau ayam petelur. Nah, ini jadi kita ini untuk menjaga imunnya kita berikan daun pepaya ke ayam kita. Nah, ini ayam saya ini yang sakit, Lur. Jadi kita pisahkan dari rombongannya. Ini ada 5 ekor ayam kita yang sakit. Jadi kita pisahkan, kita isolasi mandiri. Ini bukan kena COVID ya, Lur, tapi ini kena snot. Dia influenza, ngorok, mata bengkak. Nah, itu kita obati dengan itu daun pepaya. Nah, kita beralih ke DOC kita ini DOC umur 7 hari. Nah, ini DOC kita pun kita beri dengan daun pepaya itu. Kita campur pakannya, konsentratnya dengan daun pepaya itu. Nah, ini seperti ini ayam bangkok kita kasih makan daun pepaya. Nah, begitu. Ini DOC kita berikan juga daun pepaya.
walaupun banyak di YouTube itu menjelaskan kalau DOC itu nggak boleh diberi sembarang, harus konsentrat full. Tapi kalau kita ini berikan daun pepaya ini, lihat ayamnya sehat-sehat semua. Ayamnya sehat-sehat, gesit-gesit semua, itu pada kenyang semua lur. Nah bisa dilihat. Nah ini untuk ayam yang umur 14 hari. Ini ayam kita yang umur 14 hari. Kita samakan. Jadi di musim hujan ini kita harus perkuat imunnya. Imun dari ayam itu harus diperkuat, karena saya belajar dari pengalaman lur. Itu ayam saya sekarang ada 6 yang sakit. Itu belum saya beri tindakan sebelumnya, belum saya beri kayak daun pepaya, itu mereka pada tumbang di musim hujan ini. Jadi kita berikan daun pepaya dicampur dengan konsentratnya. Ini konsentrat full yang kita berikan untuk ayam-ayam yang DOC kita, yang ayam yang masih kecil, yang umur 1 sampai 1 sampai 20-30 hari itu kita kasih konsentrat full. Ini ayam Bangkok kita ini kita kasih juga supaya imunnya kuat, nggak mudah sakit, karena di daerah kita ini lagi musim hujan lur. Jadi wabah-wabah penyakit itu gampang masuk ke ayam gampang terserang wabah penyakit. Nah begitupun dengan ayam-ayam kita ini yang gede ini, ayam Bangkok. Jadi kita itu di airnya itu kita berikan vitamin, airnya kita berikan vitamin. Nah ini ayam KUB kita. Ini ayam KUB kita ini baru sekitar seminggu ada di kandang ini. Di hari kedua setelah kita ambil, itu ayamnya sakit semua, dia influenza semua. Udah tahu ini kenapa. Jadi makanya ini kita intensif memberikan obat. Jadi kita ini beri obat jahe, masukkan di mulutnya, baru dikerok juga, karena ini ayamnya ngorok influenza. Tapi untuk matanya tidak bengkak. Jadi kita juga berikan daun pepaya untuk perkuat imunnya. Ini selama pengobatan 2 hari ini alhamdulillah sudah agak baikan, ngoroknya juga sudah tidak terlalu, walaupun masih ada. Ini juga sudah tidak terlalu influenza, artinya ingusnya sudah tidak banyak lagi yang ini. Tadi kita udah ini, saya lupa videokan tadi. Ini kita berikan juga dia ini daun pepaya, perkuat imunnya. Jadi daun pepaya ini sangat bermanfaat untuk ayam lur. Jadi ini sangat sehat ya, daun pepaya yang diberikan ke ayam, karena cacing juga dia bisa bunuh ini, cacing yang ada di dalam perut ayam itu. Karena ayam tadi yang pertama saya kurung tadi itu ada juga yang kayak terserang cacingan, nyilet, begitu lur. Itu beberapa sih kendala ketika pergantian musim, dari musim panas menjadi hujan. Ini di daerah saya ini hujannya sudah sehari full, hujan terus. Nah jadi kemarin itu ayamnya saya kurung, saya masukkan ke kandang semua. Tadi agak mendingan, artinya sudah reda hujannya, saya keluarin kembali untuk mencari makan. Karena kasihan juga kalau ayam yang sudah terbiasa kita lepas tidak diumbar, baru kita langsung mau umbar begitu. Ini ayamnya biasa juga kadang malas makan begitu. Jadi setelah hujan reda tadi langsung saya lepas. Nah ini ayam gorila ini lur. Ini ayam gorila yang warna hitam putih, ini ayam gorila ini. Jadi ini ayam gede ini, ayam gorila. Nah ini yang dia teman itu ayam KUB, karena ayam kita itu ini lagi influenza juga, ngorok. Jadi kita ini intensif sekali untuk perawatan ayam-ayam yang sakit ini. Kita sudah berikan obat
tadi jahe, kemudian kita kerok dengan minyak kayu putih itu lendirnya. Jadi kita gunakan bulu ayam, masukkan ke dalam mulutnya. Bulu ini sudah kita kasih minyak kayu putih, baru dikerok keluar lendirnya supaya ayamnya tidak siksa begitu, karena lendir ada banyak sekali masuk di lehernya itu. Nah, ini ayam petelur kita lur, dia sangat menyukai daun pepaya itu. Tuh, ini ayam bangko ini. Nah, ini ayam KUB kita yang sakit juga kemarin-kemarin. Ini sudah ada agak mendingan, sudah tidak murung lagi, makannya juga sudah normal kembali setelah kita berikan jahe, masukkan jahe ke dalam mulutnya. Akhirnya ayamnya agresif kembali makan, sudah tidak murung. Nah ini ayam bangkoknya, lahap sekali dia makan daun pepayanya. Ini daun pepaya ini sangat bagus lor. Jadi di musim hujan daun pepaya itu sangat bagus dikonsumsi untuk ayam-ayam kita. Itu sih sarannya lor. Perkuat imunnya ketika musim hujan, karena ketika musim hujan gampang sekali ayam itu terserang penyakit. Oke, begitu lur, mungkin itu saja video singkat dari saya, penjelasan singkat dari saya. Semoga bermanfaat pada video kali ini, dan semoga berlanjut dengan subscribe ya lur, untuk tetap mendukung dan berkembang lebih baik lagi. Oke, begitu aja lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.